Okwezi kwa kashatu omwaka ogu, Dokita Celestine Barigye akashemezibwa oburwaire bw'ekizimba aha bwongo omu irwariro erikuru erya Mulago na bwanyima yaatwarwa omu ihanga rya Turkey kwongyera kutunga obujanjabi. Ogu atwire naatunga obujanjabi omu irwariro rya Medican Hospital. Naabaramutse, mukaija buhooro kandi mukagira amagingo. Kwonka ekikuru munonga n'okugira ngu naagaruka kandi reka tugumizemu tukore kandi tukorere eihanga ryaitu. We give glory back to God. Twenda twenda kubasiima mwebare kutushabira, mwebare okufayo okututaayayira omu twaba turi omu irwariro, kututeerera amasimu. Tushabira. Ogu hoona yaasiima abo boona abamukwatiireho omu kutunga obujanjabi na munonga Embassy ya Uganda omuri Turkey, ofiisi ya mukuru w'eihanga hamwe n'abantu boona. The surgery was done like the next morning. I was taken to ICU. ICU is intensive care unit. We have one here. And uh, the recovery process. While recovering, uh, it was uh, it was suggested that a histology be done. I mean, when you operate, surgeons know, and you get out a mass, you need to know what that mass is all about. So when they did the, the histopathology, they found it suspicious of a cancer. Ripooti z'abashaho nizooreka ngu hati aine amagara marungi kubaasa kugumizamu naakora emirimo ye omu butongore. Gashakwa Era Akiza.